Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa'lamu fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwati fillah, azakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertamanya kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kepada Rabbuna Azza wa Jalla di atas segala nikmat dan kurniaan yang Allah berikan kepada kita. Dan sebagaimana kita sedia maklum bahawa kita berada dalam keadaan musim tengkujuh, di mana tempat hujan malah ada tempat banjir. Dan jangan kita lupa, Nabi mengajarkan kita apabila berlakunya hujan lebat, kita membaca doa, Allahumma sayyiban nafi'an. Mudah-mudahan di tempat kita ini hujan yang diturunkan dengan rahmat, hujan yang bermanfaat kepada kita. Ya, ada pun tempat lain yang banjir itu yang kita dengar tadi di radio di Kuala Lumpur lah terutamanya. Mudah-mudahan saudara kita diberikan keselamatan, ya, dan dijauh daripada musibah. Alhamdulillah. Dan sebagaimana kita sudah maklum juga, kita berada di suasana pilihan raya, ya. Jadi kita orang Islam kena pekalah hal demikian. Kita tak menafikan bahawa dalam Islam itu ada politik, tetapi kita tak semua boleh berpolitik. Tidak semua yang berpolitik kepada ahlinya, ya. Sebab itu apa saja dalam masalah sesuatu ilmu, maka Allah perintahkan kepada kita, fas'alu ala dzikr in kuntum la ta'lamun. Ya. Apa yang ingin kita nyatakan di sini agar kaum muslimin bersaudara, itu yang perlu kita fahami. Kita bersaudara. Berbeza suatu pemahaman bukan berarti orang itu syirik, tidak. Ya, ini sebenarnya pamah kita nak milih pemimpin. Dipilihlah pemimpin yang pertama orang muslim. Itu saja. Kena larang melantik orang kafir sebagai pemimpin. Itu kena faham, ya. Jadi kita harap saudara kita semuanya pilihlah apa yang diinginkan sesuai dengan apa yang dikenal oleh syarak. Cuma kita nak memberitahu dalam hadis Nabi SAW, dalam firman Allah Ta'ala sebagai muhasabah, sebagai kata sikapus sirih, sebagai mukaddimah kita pada malam ini sebelum kita lihat kepada kitab akidah, ya. Satu ayat saja kita ingin perdengarkan kepada sahabat-sahabat semua, iaitu surah An-Nur al-ayah 55. Surah An-Nur al-ayah 55. Surah An-Nur ayat 55. Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum. Perkataan ini digunakan wa'adallah. Apa dia wa'ada? Wa'dun. Allah telah menjanjikan. Kita baca dulu ayat inilah. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafal ladzina min qablihim
wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi syai'a wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun. Al-ayah surah Al-ayah An-Nur, Al-ayah 55. Wa'adallah tadi apa dia? Allah telah berjanji kepada orang yang beriman di kalangan kamu dan wa'amil salihah, dan orang yang beramal saleh. Apa janji Allah? Orang beriman dan orang beramal saleh. Apa janji Allah? La yastakhlifanna, pasti Allah akan beri kekuasaan. Beri kekuasaan maksudnya memberi apa? Kepimpinan. Ya. Kepada siapa? Kepada orang-orang yang mana Allah katakan di sini, Allah tetapkan bagi mereka agama mereka yang Allah radai. Agama yang Allah radai apa dia? Agama Islam yang dibawa oleh Nabi. Ya. Dan Allah menggantikan, dan sungguh Dia akan menggantikan mereka itu min ba'di khaufihim amna, daripada keadaan takut kepada ketenangan dan kemakmuran negara kita. Ini janji Allah. Kena kita sedia maklum, Allah pasti akan menunaikan janji Dia. Ya'budunani, mereka beribadah kepadaku, la yusyriku nabi syai'ah, dan tidak akan menyekutukan aku sesuatu pun. Ini ciri-ciri dia. Ya. Kalau beginilah pasti Allah akan beri kekuasaan. Tapi kalau kaum muslimin masih lagi dalam keadaan yang penuh dengan kesyirikan, penuh dengan perbuatan yang maksiat, penuh dengan perkara-perkara bid'ah, mana mungkin Allah akan beri. Kemarin ini janji Allah. Ya. Dan Allah menegaskan, wa man kafara ba'da dzalika, dan barang siapa yang ingkar, menafi, menolak setelah itu, faulaika humul fasikun, sungguh mereka orang yang fasik. Apa yang boleh kita ambil tiba di sini? Di samping nanti balik baca tafsir Ibn Katsir, ke baca ayat ini supaya kita faham. Yang jelas kepada kita, kalau kita mahu kepimpinan yang baik, pastikan akidah kita juga baik. Kenapa janji Allah? Pasti Allah akan berikan kepimpinan, kekuasaan, dan akan berikan keamanan. Kita takut macam-macam kan, barang naik, akan berlakulah macam rosaknya remaja sekarang ini macam-macam kan. Seandainya kaum muslimin itu beriman, beramal saleh, dan beramal dengan agama yang Allah radai, agama Islam yang benar, pasti Allah akan gantikan, berikan kekuasaan kepada mereka, dan insya-Allah kita akan makmur. Dan mustahil kita akan mendapat kepimpinan yang baik kalau perangai atau masyarakat kita masih lagi penuh dengan kesyirikan. Suatu pentingnya akidah. Tapi banyak di luar sana orang masih lagi menekankan apa dia? Masalah fiqah je kan. Akhirnya akan membezalah bila nak bersatu. Kita tahu Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah dulu ya. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Kesemua mereka ini guru dan juga anak murid. Mereka berbeza dalam masalah fiqh, tetapi ittihad ataupun bersatu dalam masalah akidah, dan keempat-empat mereka adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tidak dinafikan. Ya. Sebab itulah kita bersyukur kita diberi peluang untuk membuka kutub, kitab kecil lah, akidah Imam Syafi'i, untuk kita pelajari. Walaupun buku ini kecil, dan ianya adalah tidak diragukan. Kenapa? Setiap kalam Imam Syafi'i ini ada sanadnya. Dari fulan dan fulan dan fulan dan fulan. Dan kita boleh rujuk setiap kitab kita dinyatakan. Sebagai contoh, orang menyandarkan kepada Imam Syafi'i zikir, yang dikata zikir, tapi itu bukan zikir ya. Ilahi lastul firdausi ahla. Bisa dengar kan? Katanya ini dalam ada ucapan Imam Syafi'i, ada kitab, memang ada kitab, tapi tak ada sanad pun. Orang tak berani nak bertanggungjawab, ni daripada mana ni? Tapi yang kita baca ni, boleh kita rujuk kitab muktabarnya, dan dia bagi sanad. Jadi mudah bagi kita. Ya. InsyaAllah kita akan baca sebentar lagi. Kitab ini telah ditahqiq oleh Syekh Abdullah bin Saleh Al-Barra. Ya. Jadi insyaAllah
Jadi itu sebagai mukadimah kita pada malam ini. Satu ayat. Kita tadabbur, yang lebih jelas balik bacalah supaya kita faham. Kita mau pemimpin yang baik, pahami ayat itu. InsyaAllah pasti Allah akan berikan kekuasaan dan juga keamanan kepada kita. Ya. Jadi itu muhasabah untuk kita semualah. Tadabbur satu ayat. Mudah-mudahan nanti nak memilih itu kita faham. Bismillah. Mudah-mudahan kita dah buat yang terbaik. Serah pada Allah. Allah tahu siapa Allah nak lantik. Cuma kita apa dia? Ikhtiar. Barang siapa yang masih ragu-ragu lagi dalam memilih pemimpin, dia lihat dua-dua orang Islam. Kaedah usul fiqh ada munculkan. Kaedah apa dia? Untuk kita perhatikan sebagaimana kaedah usul fiqh menyatakan untuk kita memperhatikan yang mana apa dia? Ringan, apa yang mudaratnya ringan. Apa katanya? Apa kaedahnya? Idza ijtama'a, apabila berkumpul mafsadatani, dua orang ni yang kita katakan teruklah, contohlah ru'iyah diperhatikan, a'zamuhuma dararan, mana yang lebih besar mudaratnya, birtikabi, dengan mengambil ahafima yang paling ringan. Dua-dua ni teruk, tapi dalam agama dua orang Islam ni nak pilih dia apa saja, orang lain, mana yang lebih ringan mudaratnya. Itulah dalam satu Islam memberi semua hal yang demikian. Jadi kita kurangkan dia punya apa? Mudaratnya. Itu saja. Tapi lah orang terbaik, orang soleh kita kenal, bismillah. Sudah. Ya, itu sajalah. Sebab saya tengok di mana-mana pun orang bicara masalah ini saja kan. Jadi kita nak bagi reda, kita saudara, sudah. Bismillah, baca ayat An-Nur 55, tadabbur sama-sama. Sudah. Yakin Allah pasti akan memberikan kekuasaan pada orang yang Allah kehendaki. Sudah. Tanpa kita bermasam muka ataupun sebaliknya. Baik, alhamdulillah. Jadi kita catat kita telah mula buku ini pada minggu sudah. Berapa bulan? 1 bulan ni. Ini kita 1 bulan bukan, 2 ke 3. Ini 10. 3 bulan lah. Ini kita masuk. Hari itu kita baca mukadimah saja. Hari ini kita masuk, iaitu pada Tahmidul Asy-Syafi'i. Tahmid artinya pujian. Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Bagaimana pujian Imam Syafi'i? Maksudnya pujian kepada Allah SWT. Bagaimana dia memuji? Sebab ada di antara kaum muslimin sekarang ni memuji melampaui batas. Malah kita dengar demi Rasulullah pun ada. Pernah dengar? Dia wallah, demi Allah dan demi Rasulullah. Kita kata kita tak boleh bersumpah melainkan dengan Allah. Ada di antara kaum muslimin yang begitu. Tak boleh. Demi mak bapak kita pun tak boleh. Demi apa? Wallahi sahaja. Lafaz yang gunakan 3. Wallahi, wa qasam namanya. Wa sumpah, wa billahi dan ta. Wa tallahi. Bisa dengar kan? Itu huruf ini 3 ni huruf qasam. Waw, ba, ta. Sebab tu kalau orang bersumpah wallahi, wa billahi, wa tallahi. Ya. Maksudnya 3 huruf ni diterjemahkan dengan demi, ya, demi Allah. Kalau orang kata demi Rasulullah, tak boleh. Kita mencintai Rasulullah SAW, tapi kita tak boleh bersumpah atas nama baginda. Kita kena bersumpah hanya dengan nama Allah. Baik, hari ini kita lihat Tahmidu Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Tak ditulis radhiyallahu an, ya, radhiyallahu anhu. Ya. Sepatutnya tidak boleh gunakan radhiyallahu anhu, Itu macam radhiyallahu kan. Radhiyallahu ni hanya diberi kepada apa? Sahabat. Sebagaimana Allah mengatakan radhiyallahu anhum warḍa anhum. Itu radhiyallahu itu hanya Allah berikan kepada sahabat. Adapun imam-imam radhiyallahu anhum sahaja. Ada apa? Sahabat gunakan apa? Rahimahullah. Silap Kalau sahabat bukan apa? Kalau imam-imam namanya rahimahullah. Kalau sahabat apa dia? Radhiyallahu anhum ajma'in. Lepas tu kalau perempuan digunakan an Aisyah radhiyallahu anha. Kalau lelaki radhiyallahu anhu. Kalau ramai radhiyallahu anhum. Kalau dua
Contohnya Ibn Abbas dengan Umar dengan juga Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ya. Jadi kita belajar bahasa Arab sikit-sikit lah. Kalau seorang kalau dua orang huma radhiyallahu anhuma, kalau ramai radhiyallahu anhum. Jadi kita tahu bezakanlah, ya. Baik. Mari kita lihat apa yang dinyatakan di sini. Halaman 19. Kalau kita baca buku ini, seolah-olah kita baca hadis lah. Kita baca hadis Bukhari. Imam Bukhari dengan Imam Syafi'i beza apa dia? Imam Syafi'i dahulu. Imam Syafi'i lahir tahun 150. Di mana tahun wafatnya Imam Abu Hanifah. Lahir Imam Syafi'i. Bukan hari yang sama, tahun yang sama. Imam Bukhari lahir pada tahun 194. Kemudian sikitlah, ya. Imam Syafi'i ada namanya Musnad Imam Syafi'i, 2 jilid. Saya ada di rumah. Masuk kita ambil hadis, beli semua. Tahu baca tak tahu baca, kemudian beli semua. Kitab Kutubus Sittah 6 lah. Apa dia? Abu Dawud, Tirmizi, Nasai Ibn Majah tambah Bukhari Muslim. Itu namanya Kutubus Sittah. Kitab yang 6. Kutubus Sab'ah tambah Imam Ahmad. Masa dulu kami beli. Saya beli ni dengan Mu'jam pun saya ada. Lain tak tahu kat mana. Orang ambil siapa tak tahu. Mu'jam hadis. Dan kami beli, saya juga beli dulu Musnad Imam Syafi'i, kemudian Sunan Darimi, ada beberapa lagi. Muwatta Imam Malik. Imam Malik dia tidak ada, dia pakai Muwatta Imam Malik. Ada beberapa kitab hadis yang lain. Jadi dulu kalau kita ambil syariah, kitab-kitab hadis kita beli dulu. Buka kemudian lah. Buka tak buka kita lain, tapi kita komplitkan barang yang kita nak pakai. Baik. Jadi mereka menyandarkan ucapan ini kepada Imam Syafi'i. Mereka berikan bukti. Itu sanad lah, ya. Ibnu Mubarak menyatakan al-isnad min ad-din. Sanad itu sebagai beragama. Laula sanad, kalau tidak ada sanad, la sya'a ma sya'a, la qala ma sya'a ma sya'a. Dan saya orang akan berkata apa yang dia kendaki. Sebab tu orang minta, cakap ni mana bukti dia, siapa yang cerita ni. Samalah kita katakan tadi, dia kata Imam Syafi'i kata, memang ada kitab tapi sanad tak ada. Jadi hal demikian tidak boleh dijadikan pembuktian. Tak ada evidence lah. Dia mesti ada fulan dengan fulan dengan fulan dengan fulan, Imam Syafi'i kata. Tapi tiba-tiba aja kata Imam Syafi'i, tak ada sanad, dipertikaikan. Tak boleh dibuktikan. Ya. Baik, yang di sini cuma lihat bagaimana. Mari kita lihat. Kita baca hadis lah. Ini kita baca sanad, ya. Haddatsana Abu Nasr Ahmad bin Mahdi bin Sulaiman Al-Mukri. Nun tu haddatsana, ya. Haddatsana Abu Nasr Abdul Wahhab bin Abdullah Al-Mu'ri bin Dimasq. Haddatsana, tu dah haddatsana Al-Qadi Abul Qasim Yusuf bin Qasim Al-Miyanji bi Dimasq. Qal qara'tu 'ala al-Husain bin Muhammad bin Ma'mun wa Abi Bakr Al-Humaidi wa Ahmad bin Ali. Qultu, aku berkata, haddatsakum Ar-Rabi'. Asalnya haddatsakum Ar-Rabi', bila bahasa sambung haddatsakum Ar-Rabi' bin Sulaiman qala Syafi'i. Jadi dia kata fulan berkata Imam Syafi'i. Maksudnya orang tadi jumpa Imam Syafi'i. Dia kata berkata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Saya pun tak pasti kenapa dia gunakan radhiyallahu anhu sini. Ya. Nanti saya rujuk baliklah. Kan itu radhiyallahu anhu kan? Radhiyallahu. Sebab itu kenapanya? Rahimahullah. Ya. Apa? Sebab yang saya pelajari dan kita tahu radhiyallahu an ini hanya para sahabat saja. Adapun para imam rahimahullah. Fi risalatihi, dalam suratnya Al-Misriyah, ya, maksudnya suratnya di Mesir, ila Abdurrahman bin Mahdi,
rahimahullah. Ini betul pula. Ya. Kepada Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah. Jadi ini ucapan Imam Syafi'i kepada siapa? Kepada Abdurrahman bin Mahdi. Dalam surat ini, surat Imam Syafi'i. Kita kena tahu juga Imam Syafi'i meninggalnya di mana? Di Mesir. Ya, Imam Syafi'i lahir di Palestin, tapi dia meninggal di Mesir. Sebab itu ada kaul Imam Syafi'i, kaul jadid dan kaul qadim dan jadid, ya. Jadi beliau meninggal di Mesir. Baik. Jadi yang kita baca bahasa Arab tu dia terjemah situ kan. Abu Nasr Ahmad bin Mahdi bin Sulaiman, atau ayat bacalah, ya. Kita ambil kata Asy-Syafi'i, semoga Allah meridai beliau, dalam sepucuk surat dari Mesir yang beliau utuskan kepada Abdurrahman bin Mahdi, semoga Allah merahmati beliau. Baik. Ini dia ucapan Imam Syafi'i. Alhamdulillah allazi la yu'adda syukru ni'matin min ni'amihi illa bi ni'matin min tujibu ala muaddi madin ni'amihi bi adaiha ni'matan hadithatan tujibu alaihi syukrahu biha. Apa terjemahan dia? Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Allazi, artinya yang, maksudnya Tuhan yang tidak mungkin disyukuri walaupun satu nikmatnya, melainkan setelah dikurniakan nikmat untuk mensyukurinya. Ini bahasanya bahasa tinggi, ya. Kalau orang Arab pun dia terjemah, dia tahu faham juga. Ini bahasa zaman Imam Syafi'i. Sebab itu kita tengok pun dia ada syarah lagi. Syarah pun Arab juga. Hendaklah perlu ada pula orang yang menterjemah syarah tu, baru kita boleh faham. Bayangkan, kitab Imam Syafi'i dah bahasa Arab, syarah dia bahasa Arab. Maksudnya orang pun tak boleh faham, orang Arab pun tak faham itu, perlu syarah. Jadi orang kita pula menterjemah syarah itu supaya kita faham. Boleh faham, Jadi jangan kita fikir bahasa Arab tu orang Arab faham semua. Tidak. Bahasa Arab tu tak semestinya orang Arab faham. Perlunya tafsir pun kita lihat, tafsir punya besar. Al-Quran satu je, tafsir berjilid-jilid, semua bahasa Arab. Ada terjemah lah kan, di antaranya tafsir Ibnu Katsir, orang terjemahkan. Jadi kita kena faham bahawa walaupun Quran orang Arab tidak memahami juga, ya, melainkan dengan ilmu belajar, kemudian ditafsir, diterjemahkan. Kita pula ada orang yang tahu bahasa Arab, terjemahkan kitab-kitab, kita buka, kita belajar, ya. Baik. Dinyatakan di sini bahawa segala puji bagi Allah, Tuhan yang tidak mungkin disyukuri walaupun satu nikmatnya, melainkan setelah dikurniakan nikmat kepada untuk disyukurinya. Nikmat yang telah melayakkan orang-orang terdahulu meraih nikmat yang lain yang wajib disyukuri. Bahasa macam itu pun kita tak faham. Disyarahkan di sini. Yang masuk nikmat di sini apa dia? Nikmat yang lain di sini itu nikmat taufik. Jadi, dan dikatakan di sini taufik dan dorongan daripada Allah. Demikianlah keadaan seorang hamba yang tidak mungkin mampu mensyukuri mana-mana nikmat kurniaan Allah dengan sebenar-benar kesyukuran. Memadai dia sedar bahawa setiap kali dia memperoleh nikmat daripada Allah, dia wajib mensyukurinya. Syukurnya itu, kita bersyukur dengan nikmat Allah bagi, ya, merupakan nikmat baru daripada Allah yang mesti disyukuri. Dan syukurnya di atas kesyukuran tadi juga menuntut kesyukuran. Maksudnya ada orang bagi nikmat, dia tahu tu nikmat Allah. Bila dia tahu mensyukur, itu juga merupakan nikmat. Ya. Jadi bagaimana kita mensyukuri nikmat Allah SWT? Sebab itu di antara perkara yang paling utama sebagai bukti kesyukuran kita kepada Allah SWT, bukan sekadar kita menyebut Alhamdulillah, tetapi kita menggunakan nikmat itu agar kita mendapatkan keridhaan Allah SWT. Nikmat yang Allah bagi itu kita gunakan untuk menjadikan kita hamba yang bertakwa.
Jadi apa yang Allah bagi, contohnya paling mudah, Allah bagi kita apa? Nikmat keuangan. Kita ada lebih, kita bantu orang-orang yang perlukan. Allah bagi kita nikmat rumah, kita boleh mampu memberikan apa? Kenyamanan kepada ahli keluarga kita. Tak perlu nak sewa, ada rumah. Kita ada kenderaan, kita boleh menumpangkan saudara kita. Jadi untuk pergi masjid, untuk pergi ceramah, untuk pergi ke pasar, pergi ke sekolah. Jadi semua nikmat itu kita syukur dengan kita membawanya kepada ketaatan kepada Allah SWT. Itu nikmat yang paling besar. Ya. Dan tak semua orang ada nikmat itu boleh menjadikan dia bersyukur yang dikehendaki tadi. Ya. Baik. Sebab itu diterangkan di sini. Syukur nikmat itu nikmat yang mana? Nikmat yang Allah bagi itu kemudian dapat menjadikan dia orang mendekatkan dia kepada Allah SWT dengan nikmat yang dibagi. Bukan sekadar alhamdulillah saja, tapi nikmat yang diperolehi itu semua daripada Allah, mendorongnya untuk memberikan dia atau mendekatkan dia kepada Allah SWT. Itu yang sebab tu di sini dia bagi pendek ya ucapan, tapi disyarahkan lagi supaya kita faham. Ya. Baik. Yang jelas di sini bahawa bagaimana akidah Imam Syafi'i, pujian hanya pada Allah SWT, tidak yang lain. Ya. Sebagaimana kita lihat juga bagaimana orang Nasara ketika menjadikan Isa itu Tuhan. Sebagaimana dalam hadis Nabi mengatakan, la tatruni kama atrin Nasara Isa dan Maryam. Jangan kamu melampau-lampau memuji aku sebagaimana orang Yahudi memuji Isa anak Maryam. Masa Nabi Isa lah, sampai menjadikan dia Tuhan. Inni abdullah, sesungguhnya aku hamba Allah. Fakulu, katalah kalian, abduhu wa rasuluh. Abduhu wa rasuluh, katalah aku ini hambanya dan juga rasulnya. Sudah. Tidak ada mengatakan the holy lah, son of God lah kan, anak Tuhan. Yang salah satunya Trinity. Salah satu dah ada zaman Nabi. Jadi Trinity itu bukan benda baru. Zaman Nabi telah ada. Penyataan apa? Trinity ataupun bahasa Arab Salisun Salasa. Tuhan, Tuhan Anak dan juga Roh Kudus, Holy Spirit lah. Yang peliknya mereka menerima ni, dia tidak tiga tapi satu. Maksudnya semua ni Tuhan. Kalau segi logik segi rasional tak boleh faham. Sebab anak lain, Tuhan lain, roh tu lain. Tiga ni benda yang lain kan. Tapi dia bukan tiga tapi dia satu. Yang akal manusia pun tak terima. Sampai sekarang mereka tu bingung. Ya. Tapi bagi kita sudah, mereka itu orang syirik, telah menyekutukan Allah SWT. Sebab itu tugas kita mendakwah. Kita tak mampu nak berdakwah macam Syekh Ahmad Didat. Tak mampu juga nak berdakwah dengan sebagaimana berdakwahnya Zakir Naik. Zakir Naik dah jadi orang Malaysia, alhamdulillah, kan? Itu pun ada orang cuba nak suruh hantar ke India lah. Itu pun sokong pula, pelik kan? Ini orang dunia mengakui ilmunya luar biasa, otak komputer dahsyat, hafal bukan saja Bible, itu buku Hindu dia hafal, buku Sikh dia hafal, dan bahasa-bahasa mereka dia hafal. Dahsyat. Kita beruntunglah, ya kan? Sepatutnya. Baik. Jadi di sini kita lihat bagaimana Imam Syafi'i rahimahullah taala memuji Allah SWT. Segala puji hanya milik Allah. Dan dalam hadis yang Nabi kata tadi, jangan kamu melampau-lampau memuji aku sebagaimana orang Yahudi memuji Isa bin Maryam. Sesungguhnya aku fa inni abdullah fakuli abdullah wa rasuluh. Sesungguhnya aku ini hamba Allah. Katakanlah abduhu wa rasuluh. Sebab itu kalau kita mengucap syahadah tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kan ada begitu bacanya, abduhu wa rasuluh. Baik. Itu bagaimana Imam Syafi'i memulakan dengan surat. Itu kepala surat dia. Kepala surat. Alhamdulillah allazi la yuaddi syukru ni'matin min ni'amihi illa bi ni'matin min. Melainkan nikmat daripada Allah. Jadi apa saja nikmat itu daripada Allah. Allah menerangkan ayat-ayat
Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Wa ma bikum, dan apa jua yang kamu perolehi, minallah, semuanya dari Allah. Jadi di sini apa dia? Tak ada satu pun milik kita. Siapa? Tunjuklah apa yang kita miliki. Tanah, rumah, kereta, anak. Itu bukan milik kita. Pinjaman belaka. Yang milik kita apa? Diri kita dan amal kita nanti akan kita bawa. Jam. Tak ada. Cincin pun orang buka semua kan. Saya mata, tak ada milik kita. Satu pun tak ada. Orang bagi kain putih, kain kapan? Sudah, itu saja. Itu saja. Ada pun orang meninggal dengan bawa kereta apa semua ada kan. Saya tengok dia kali dia buat tu macam rumah, dia letak tilam, dia letak motor, dia letak kereta, dia tanam. Ada tengok? Ada. Nanti dia tunjuk tu, dia tanam semua tu. Wah, kita kata, untuk apa benda demikian? Bagilah. Sebab dalam Islam, semuanya itu adalah merupakan warisan, mawaris. Bagi anak bini kita punya. Kita tak ada apa. Nah, kita akan bersendirian nantinya. Pasti. Cuma apa yang kita bawa, kita minta kepada Allah SWT. Diberi husnul khatimah. Ya. Diberi husnul khatimah, ditetapkan kita di atas agama yang benar ini. Baik. Seterusnya, halaman 21. Itu Muqaddimah Mansyami begitu tinggi bahasanya. Pujian hanya milik Allah. Nikmat yang miliki hanya daripada Allah SWT. Perlu kita syukuri. Kemudian digunakan wala yablughul wasifuna kunha azamati alladhi huwa kama wasafa nafsahu wa fawqa ma yasifuhu bihi al-khalquh ahmaduhu hamdan kama yanbaghi likarami wajhihi wa izzi jalalih. Ini ucapan dia. Golongan yang mensifatkannya tidak mampu mencapai hakikat keagungannya. Sebagaimana dia sendiri menyifatkan dirinya. Maksudnya Allah mensifatkan dirinya, begitulah kita mensifatkan. Bahkan melangkaui penyifatan para makhluknya terhadap dirinya. Ini kata Imam Syafi'i. Aku memuji. Ini perkataan ahmaduhu. Ahmaduhu, aku memujinya. Hamdan, dengan pujian. Kama yang bagi, sebagaimana yang layak. Dengan apa dia? Li karami wajihi, kemurahan dan kebesaran keagungannya. Izzi jalalih, ya keagungannya. Wa asta'inuh, isti'anata man la hawla wala quwata illa bih. Dan aku memohon pertolongannya dengan permohonan tolongnya seseorang yang tiada daya upaya baginya melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi dia menyatakan aku memuji Allah yang layak dengan kebesaran Allah SWT. Dan aku mohon kepada Allah sebagaimana mohonnya orang yang tidak ada upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Maksudnya apa? Dia meletakkan dirinya hina sehina-hinanya daripada Allah SWT. Tak ada apa. Pujian hanya milik Allah, pertolongan juga hanya kepada Allah. Sebab bila kita baca satu ucapan imam, kita tengok bagaimana dia menggunakan bahasa. Dia merendahkan diri daripada Allah serendah-rendahnya. Sebagaimana orang tak ada, dia minta kepada Allah sebagaimana orang minta yang tak ada upaya lagi, melainkan dengan kekuatan Allah SWT. Baik. Wa astahdihi bihudahu alladhi la yadhillu man an'ama bihi alaihi. Dan aku memohon petunjuk atau meminta petunjuk, astahdihi, meminta petunjuknya. Daripada perkataan huda ada menggunakan alif sinta. Macam ghafara, ada ghafara istighfara. Ghafara ampun, istighfar minta ampun. Huda artinya petunjuk. Kalau digunakan astahdi, aku minta petunjuk. Begitu, ya. Jadi aku meminta atau memohon petunjuk dengan hidayahnya, yang mana tidak sesekali akan sesat orang yang diberi nikmat petunjuk tersebut. Jadi bila Allah beri petunjuk, tak ada seorang pun boleh menyesatkan. Jadi dia mohon petunjuk itu. Wa astaghfiruhu lima aslaftu wa akhartu istighfara man yukirru bi'ubudiyati wa ya'lamu annahu la yaghfiru dhanbahu wa la yunjihi minhu illa hu.
Sama juga dia kata, aku minta ampun kepadanya atas dosa terdahulu, azlaftu wa akhartu, dan kemudian, masa dosa aku yang dulu dan kemudian apa yang telah kita buat telah lalu, dan apakah kita buat berikutnya. Minta siap-siap ampun kepada Allah SWT. Ya. Ini apa? Bagaimana ucapan Imam Syafi'i, menunjukkan bagaimana akidahnya jelas kepada kita. Aku memohon ampun kepadanya atas dosa terdahulu dan terkemudian, dengan permohonan ampun seseorang yang mengakui bi'ubudiyatihi, itu apa dia? Penghambaan diri kepadanya, wa ya'lamu, dan dia mengetahui sesungguhnya tidak ada yang mengampun dosa dan menyelamatkan daripada Allah melainkan Allah semata. Illahu, ya, yunjihi maksudnya menyelamatkan. Najah, Safiratun Najah ada nama kitab, ya. Firqatun Najiyah, Najiyah, golongan yang selamat. Najah, ya, apa artinya? Selamat. Jadi kita mohon kepada Allah keampunan dan juga keselamatan, ya. Dari apa? Daripada azabnya lah, ya, daripada azab Allah, daripada neraka Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, tidak ada ilah melainkan Allah, wahdahu, yang esa, la syarika lahu, tidak ada sekutu baginya, wa anna, dan sesungguhnya Muhammad itu abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Itu ada note nombor 1 kan. Dia suruh refer Ar-Risalah kitab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ada 2 jilid kitab Risalah. Lihat safhah 7 dan 8. Boleh jumpa ucapan Imam Syafi'i dalam kitab Ar-Risalah. Ar-Risalah merupakan kitab usul fiqh yang pertama yang disusun oleh Imam Syafi'i. Tahqiq Ahmad Syakir. Undur Manaqib Syafi'i. Begitu juga perhatikan kitab Manaqib Imam Syafi'i jilid pertama muka surat 230. Begitu juga Tarikh Al-Baghdad. Tarikh Baghdad jilid kedua muka surat 64 dan 65. Jadi semua ucapan Imam Syafi'i ini boleh kita rujuk pada kitab-kitab yang dinyatakan tadi. Maksudnya apa? Pertanggungjawaban kepada apa yang dinyatakan di sini. Jadi orang tak boleh pertikaikan lah. Satu, bila baca kitab dia bagi sanad, orang kata, biasanya baca hadis ada sanad. Ini statement Imam Syafi'i pun dia bagi sanad supaya apa? Orang tidak boleh mempertikaikan. Boleh ya? Itulah dia di antara apa dia? Tahmid Imam Syafi'i. Pujian Imam Syafi'i kepada Allah SWT. Bagaimana dia meletakkan ketinggian keagungan Allah SWT, dan dia merendahkan dirinya serendah-rendahnya sebagai hamba. Jadi murninya akidah Imam Syafi'i daripada unsur apa? Kesyirikan. Saya rasa mudah dapat dipahami kan? Dia rumah baca lagi lah, tak jelas. Kita ambil sedikit lagi. Tajuk yang kedua. Apa dia? Wasiyatul Syafi'i rahimahullah inda wafatihi. Wasiat-wasiat lah. Jadi ketika Imam Syafi'i nak meninggal, dia ada berkata sesuatu. Inda wafatihi, ketika dia menjelang meninggal. Baik. Juga disertakan dengan sanad. Daripada mana mereka ambil ini? Akhbarana Az-Zahid Abu Tahir Ahmad bin Asim Al-Mawsili, haddathana Abul Hasan Ali bin Al-Qasim Al-Mukri bil Mawsil. Itu Mawsil nama tempat ya. Qal katabatu min kitabi Abi Hisham Al-Baladi rahimahullah, bismillahirrahmanirrahim, hadza ma wassa bihi Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ya, jadi kata Imam Abu Hasan Al-Hakkari, penulis ini, ya, Az-Zahid bin Abu Tahir bin Ahmad bin Asim Al-Mawsuli telah mengkhabarkan kepada kami, beliau berkata, Abul Hasan Ali Al-Qasim Al-Mukri telah memberitahu kami di Mausil, nama tempat lah. Dia kata, aku telah menulis sebahagian surat
Ibnu Hisham Al-Baladi, semoga Allah merahmati beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Ini hadza ma wassa bihi, inilah dia apa yang diwasiatkan Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i wasiatkan. Mereka tulis itu apa yang Imam Syafi'i cakap. Ha ini kembali berasal, masuk kembali berawal. Akhbarana Abu Mansur Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Al-Hasan bin Sahal bin Khalifah bin Sabbah Al-Baladi haddatsani jaddi. Jadi apa dia? Datukku. Siapa dia datuk dia? Muhammad bin Al-Hasan bin Khalifah. Haddatsana Abu Ali Al-Husain bin Hisham bin Umar Al-Baladi qal. Nah, ini kata dia. Ini orang-orang yang membawa cerita ini. Hadhihi wasiyatu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Awsa annahu yashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa annahu yu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulih. Ini wasiat Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Ya, rahimahullah. Beliau meninggalkan wasiat yang beliau bersaksi bahawa tiada Tuhan yang layak disembah selain Allah. Dia satu-satunya tanpa sebarang sekutu baginya. Dan beliau bersaksi Muhammad adalah hamba serta pesuruhnya. Beliau juga beriman kepada Allah, para malaikat, malaikah, para malaikatnya. Jadi malaikat itu jamak kan? Kalau seorang apa dia? Malakun, ya, malakun. Malakun seorang. Kalau dua orang malakan. Kalau banyak malaikah. Ini malaikat ni jamak. Cuma kita beritahu orang Melayu dia ambil terus jamak malaikat. Kalau seorang malaikat. Kalau banyak malaikat. Para malaikat. Sebenarnya bahasa Arab bukan begitu. Malaikat itu dah jamak, dah plural. Seorang apa dia? Malak. Malakul maut, malaikat maut. Malakai ini dua orang malaikat. Namanya apa dia? Babil, Harut wa Marut. Dalam surah Al-Baqarah. Menerangkan tentang sihir kan? Yang Allah turunkan ujian di Babil. Babil dia mengatakan Babylon Namanya apa dia? Harut wa Marut. Malakai ini. Kalau banyak apa dia? Malaikat. Cuma kita nak beritahu kepada orang yang bila sebut malaikat tu perlu faham itu bukan kata satu, bukan tunggal, itu plural. Kalau satu apa dia? Malakun saja. Ya. Kalau dua malakani, kalau banyak malaikat. Baik. Jadi menerangkan kepada kita bahawa malaikat tu banyak, ribuan malaikat. Yang kita tahu yang Allah beritahu dalam Quran lah. Ya. Sebab itu kita tengok dalam Isra wal Mi'raj, kelas hadis dia, malaikat yang masuk di Baitul Ma'mur itu, yang masuk tak akan keluar lagi dah. Ya, setiap waktu akan masuk. Baru berapa ribu tu? Tak tahu banyak. Sebab tu para ulama mengatakan bahawa al-malaikat uluf, ribuan. Yang ada kita diberitahu makna, nama kita tahulah kan. Yang lain kita tak tahulah. Cuba kita beriman para malaikat tu banyak. Baik. Wa kutubihi, dan kitab-kitabnya. Kitab jamak daripada kitab, kutub itu jamak. Kitab satu, dua buah kitab, kitabani. Kalau banyak kutub. Sebab tu saya masih ingat orang dulu namakan pustakaannya apa dah? Kutub Kanah. Dululah. Sekarang bahasa kutub Kanah tak dengar dah. Orang panggil library saja. Budak-budak sekarang kata kutub Kanah tak kenal. Zaman kita lalu kutub Kanah kita tahu. Tahu kan? Kutub Kanah. Dah dengar kan? Perkataan kutub Kanah. Tapi sekarang kalau kata anak-anak muda tak tahu. Saya agak lah. Kutub Kanah tu mesti daripada kata kitab lah. Sebab pelik kan kutub Kanah. Sebab kita tahu kutub itu adalah plural daripada kitab. Kitabun satu, kalau dua kitaban. Kalau banyak kutubun, kutub. Ini ada. Wa kutubihi, kitab-kitabnya. Saya fikir kalau kutub Kanah mungkin daripada kutub dan juga daripada khazanah. Dia mungkin dia pun gabung lah. Mungkin lah.
Ya. Baik. Wa rusulihi, dan rasul-rasulnya. Jadi kita beriman dengan para rasul. Rusul jamak daripada rasul. Rasul seorang. Kalau banyak, rusul. Kalau dua orang, rasulun, rasulani. Kalau banyak, rusul. Okey? Sebab kita ada yang belajar bahasa Arab ni, kita bagi tahu sikit supaya dia tahu. Baik. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, dan kami tidak bezakan di antara seorang dengan seorang yang lain. Jadi semua para rasul itu maksum, mulia. Cuma Nabi beritahu kita bahawa dia penghulu para rasul. Dia leader nantinya. Dalam Al-Quran kita tak boleh bezakan. Semua itu merupakan rasul Allah. Mereka mulia. Tetapi Allah terangkan ada di antara mereka yang beri hujan hebat. Di antaranya 5 yang dinamakan ulil azmi. Berapa orang? 5 ni. Siapa tahu? Boleh ingat? Minim. Mi yang pertama Musa, Ibrahim, and Nuh. Yang satu lagi Isa. Tadi satu Ibrahim. Mim satu lagi pada Muhammad. Lalu saya ingat macam itulah. Rasulul Azmi 5 ni yang diberi yang diberi ujian yang luar biasa. Ya. Fasbir kama sabar ulul azmi. Bersabarlah kamu sebagaimana sabarnya ulul azmi. Kita baca tafsir tu dinyatakan inilah yang 5 tadi. Ya, Rasul termasuk Nabi Muhammad SAW. Allah perintahkan kita sabar sebagaimana sabarnya ulul azmi. 5 Rasul tadi. Bagaimana dia diberi ujian. Ya. Dan dia menyatakan juga, inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadah korbanku, wa mahyaya, kehidupanku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil, hanya untuk Allah Tuhan sekalian alam. Ini kenyataan Imam Syafi'i. La syarika lahu, tidak ada sekutu baginya. Wa bidzalika umirtu, demikianlah aku diperintahkan. Jadi kalau kita lihat ucapan Imam Syafi'i ini sama seperti Al-Quran. Dia ambil ucapan ini seperti Al-Quran. Betul? Ya, ada ayat Quran begini kan? Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ada ayat itu. Ya. Baik. Kita ambil satu lagi. Sebelum kita tutup. Masuk atur kan? Kita ambil satu lagi. Wa anna Allah, sesungguhnya Allah yab'atsu man fil qubur. Ini merupakan akidah. Dia meyakini sesungguhnya Allah itu akan membangkitkan orang dalam kubur. Maksudnya ada kebangkitan. Anna jannatul haq, surga itu benar. Anna nar haq, neraka itu juga benar. Wa anna azabul qabr wal hisab, azab kubur juga benar. Hisab juga benar. Wal mizan, neraca atau perhitungan. Mizan, ya, ditimbang amal itu benar. Wasirat haq, dan juga titian sirat itu juga benar. Ini kita mesti akidah. Imam Syafi'i mengatakan dia meyakini tentang adanya siksa kubur, adanya kebangkitan daripada kubur, adanya sirat, adanya mizan. Ya. Kemudian wa anna Allah, sesungguhnya Allah yajzil ibad, membalas hamba-hamba bi'amalihim, dengan menurut amal mereka. Alaihi, di atasnya, di atas iman tadi, beriman semuanya. Ahya, aku hidup, kata Imam Syafi'i. Wa amut, dengan keimanan juga aku mati. Wa alaihi ab'athu, dan dengan keimanan jugalah, atau atas iman jugalah, ub'athu, aku akan dibangkitkan nanti insya-Allah. Ini apa dia? Ucapan Imam Syafi'i. Kita stopkan dulu kat situ. Nanti kita sambung lagi lah. Ya, nanti lewat. Dah masuk waktu kan? Betul? Dah masuk waktu. Baik. Insya-Allah tanda situ. Nanti kita sambung lagi.
Sebab ucapan Imam Syafi'i ni kita kena stop, kita kaji, kita baca syarah dia. Baru kita faham. Ini akidah Imam Syafi'i. Jangan kita mengaku kita mazhab Syafi'i, fiqh Syafi'i, akidah tak mau ikut. Kita ikut bagaimana akidahnya. Jadi akidah Imam Syafi'i, fiqh juga fiqh Syafi'i. Tapi kalau orang nak ikut fiqh yang lain tak ada masalah lah kan. Kita faham. Wallahu a'lam bissawab. Cukuplah untuk hari ini. Yang bermanfaat untuk semua. Kita tutup majlis kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.